Also d'B ass eng wëssenschaftlech Sektioun, déi fixéiert ass op Mathé, wou déi aner Fächer och ëmmer erëm op Mathé zeréckgräifen. Net ze vill auswenneg béchsen, méi iwwerleeën. Verstoen an dann léieren, wat ech immens gär hunn un der B-Sektioun. Ech si ganz zefridde mat der B-Sektioun. Och hunn och gesinn, bei mär zumindest, wou ech déi éischt Stonn no Troisième an de Physikscours komm sinn a wou mer Saachen an der Physik behandelt hunn, déi mech och perséinlech interesséiert hunn, do hunn ech am Fong ugefaangen an d'Schoul ze kommen, net méi well ech eppes léiere muss, mee am Fong well et mer wierklech Spaass mécht dat ze maachen. Ech hu B gewielt, well et eng Sektioun ass, wou mer d'Dieren alleguerten opstoe léisst, wou ganz vill op d'logescht Denken ukënnt. Du léiers Saachen, wou der ëmmer kënnen nëtzlech sinn. Et ass net eppes auswenneg béchsen, wat s de no engem Mount erëm vergiess hues, mee et ass eppes, wat stieche bleift an wou s de wierklech Capacitéite léiers, déi der ëmmer am Liewen erëm nëtzlech sinn. Perséinlech géif ech gäre Pilot ginn. Do hëlleft d'B och, well fir an eng Fluchschoul eranzekommen, muss een en Exame maachen an der Mathematik an an der Physik an och am Engleschen. A wann dat näischt gëtt mam Pilot, da géif ech gär Chimie studéiere goen oder iergend eng aner Wëssenschaft maachen. Dat heescht, dat ass e gudde Choix gewiescht fir mech. Menger Meenung no ass eng B e ganz gudde Choix, wann een net direkt weess, wat ee lo wëll maachen, well eng B halt engem all Dier opléisst. Et kann ee mat enger B kann een Eco studéiere goen, et kann ee Chimie studéiere goen, et kann een all jeeglech Wëssenschaft studéiere goen. Et léiert een op enger B och generell Saachen, déi een op dat anert Liewen no der Schoul drop virbereeden. An et muss een léieren, sech zäitlech anzedeelen, et muss ee wësse wéi ee léiert. An dat léiert een halt och bäi, well herno op der Uni, denken ech, gëtt net méi einfach, gëtt ëmmer méi schwéier. An et ass gutt, wann een dann eng gewëss Basis awer huet.